Tere, Rein. Tere, Igor. Ma küsin su käest kõigepealt, miks sa siin Elvas kandideerid volikokku, mitte kusagil Tallinnas või Tartus, kus sul on ka omad ärid ja ettevõtmised? Sellepärast, et see on minu sünnikoht, see on minu elukoht. Siin on väga meeldiv elada. Mm-hmm. Ei kujutakski ette kuskil mujal, ei Tallinnas, ka Tartus, kuhu oleks võimalikult minna. Nii et see on minu kodu, sünnikoht ja siin meeldib mul olla. Ja tahaks, et siin elu läheb paremaks, rahulikumaks. Mm-hmm. Aga miks see Reformierakonnas? Ma olen parteitu kogu aeg olnud, kuni selle ajani, kui Reformierakond astusin. Mulle meeldib maailmavaade, mis Reformierakonnal on ja palju muid asju. No sa oled pikalt olnud ka juba vallavolikogus ja kõik, aga mida sa omalt poolt oleksid nõus või valmis tegema või andma linnale, kui sind valitakse? Mul on jah, kogemusi paras jagu maastiku arhitektuurist, teedeehituses, maadeparanduses, maja hoonete ehitamises, kaubanduses, meditsiinis, nii et lihtsalt nii nagu volinikul on, ta saab hea nõuga aidata vallajuhte ja volikogu. Aga nüüd meil tuleb siia Elvasse suur vald. Ja noh, mille poolest nagu vallaelanikud sellest võidavad? Esialgu võitu. Minu arvates ei tule miskit. Võit tuleb siis, kui asjad kõik paika lähevad. Logistilised arvutused tehakse ära, palju transporti ümberkorraldamine maksab palju. Tervishoiu asutuste ümberkorraldamine maksab palju teede renoveerimised või kus kohal on mõttekas teid renoveerida või uusi teid teha. Ja siis kindlasti mõne aasta pärast hakkab see asi tasuvaks muutuma, sest rohkem inimesi, rohkem makse, rohkem tegevusvabadust, kui vaja siis ka saab rohkem natuke laenu võtta, et areneda. Nii et see on tulevikule mõeldud lugu kõik. Mm-hmm. Aga millisena sa kujutad ette Elva linna, ütleme, 10 aasta pärast? Tahaksin, et kui ma raudtejaamast tulema hakkan, siis sama stiiliga on see kesktänav oleks välja ehitatud. See ei ole moderne, see on kuskil 30. ja 40. aastate stiil. Mulle meeldib niisugune nostalgiline ja Põhjamaades käies ongi kõik väikelinnad, ongi säilitanud oma ehitusarhitektuuri. Praeguseni. Täpselt. Juuse müüb siis. Kui meil oli siin aasta tagasi, oli suur vaidlus selle üle, kas peab kesklinnas olema park või autoparkla ja suur kaubanduskeskus, siis inimesed läksid kahte leeri ja vaidlesid ühte ja teisipidi. Ja miks sina valisid selle poole, et me mitte ei laienda siin kaubandust nii palju, vaid säilitame siis linna rohelust? Igor, mul ei ole kunagi teist mõtet olnud, aga et mul on, loodus on südamelähedane, pargid on südamelähedased ja mul ei ole kunagi teist arvamust tekkinud selle pargi suhtes ja kui ma vaatasin Facebookis Igori videoläkitust, siis esimene mõte oli, kuidas ma selle inimesega saaks kokku saada. Meil kõik langeb kokku täpselt. No näed, me saimegi kokku, et selles suhtes meid saatus soosis. Aga ma soovin sulle edu nendeks valimisteks ja ka selleks tööks vallavolikogus. Sest et ma tean, et suure uue vallaga ei saa see lihtne olema. Aga ma usun, et leitakse konsensus ja seda sõbralikul ja mõistlikul moel. Eks üle homme näeme, kuidas asi on. Elu jää katki, kui inimesed mõtlevad teistmoodi. Keda valitakse, keda ei valita, tuleb leppida sellega. Ja tuleb oma joont lihtsalt edasi ajada. Kõik laheneb esmaspäevaks. Jääme lootma. Jääme lootma. Aitäh. Aitäh sulle ka.